ariko igiteye amakenga kurusha ibindi niki ubwo leta y'u Burundi irabona ingaruka iribura ry'igitoro kw'isura ry'igihugu no ku butunzi bwacu. Ubwa mbere kubera ico kibazo c'ibura ry'igitoro c'indege ariyo kerozene, amakompanyi menshi y'indege aza mu Burundi yaba yazana ingenzi canke ibidandazwa ntazokwigera yizera igihugu c'u Burundi ku bijanye no gushobora kuronka iyo kerozene mu Burundi mu gihe izo kompanyi zizoba ziyikeneye. Zimwe muri izo kompanyi mbere zizohitamwo kureka kuza mu Burundi, izindi mbere zitegekanye kuja mu bindi bihugu vyo hanze nk'uko vyibonekeje ejo bundi kuri kompanyi y'indege ya Kenya Airways. Ica kabiri, ntawe uzokwigera asubira kwizera ingene ubutunzi bw'u Burundi butunganijwe ku bagwizatunga bo kwifuza kuzana imitahe yabo mu Burundi, naho Perezida wa Repubulika adasiba guhamagara abashaka gushora imitahe yabo mu Burundi. Ica gatatu nuko iyo kerozene itanguye kubura, ejo naho igiciro cayo kizoduga nk'uko vyabaye ku bindi bitoro, bice bigira ingaruka ku giciro c'itike y'indege eka n'ibindi. Uburundi noneho bwongere guharirwa ivomo mu vyerekeye gushinga imitahe no gutwara abantu n'ibintu. Harageze rero ko guverinoma y'u Burundi iha agaciro akamo iterwa buri munsi n'amashirahamwe ategamiye leta, ibinyamakuru bitandukanye n'abanyagihugu yo gushira habona ingene ubutunzi bw'igihugu butunganywa, ariyo transparence, cane cane ivyerekeye ingene amafaranga y'agaciro ariyo amadovize akoreshwa, hatibagiwe n'ingene amashirahamwe amwe afise uburenganzira ku yandi ku bisate bitandukanye. Haracari igifungu cinshi ku vyerekeye ingene ikibazo c'igitoro gitunganywa. Harageze rero ko umukuru w'igihugu ava mu majambo akaja mu bikorwa, akereka abarundi n'amakungu koko ko ashaka gufata mu minwe ibibazo bihambaye vyo kurwanya ruswa, gutunganya neza ubutunzi bw'igihugu, eka no kwerekana ingene amafaranga y'igihugu akoreshwa cane cane ku vyerekeye kurangura igitoro. Icofasha rero mu vyihutirwa muri ivyo coba yuko umukuru w'igihugu ashiraho vyihuta akanama mpanuzwa jambo ko mufasha nk'uko abarundi benshi bama babisemerera.